Kei le bang cu a per bak an rak per cu hlan ah cun Jackie Chan bantuk in khi um hlan ah khin khi ka khin ka ra le phung tiah Jack Lee bantuk ka rak per. Le a kan pastor pa a per le an ti le a sual ning hi an rak ka hmuh an cel lo. Asinain ka van ra le hi bantuk hlei pei nan tuah ho cu ti rua ka per ka rak ti. Jack Lee bantuk ka rak per ve ko. Le tu ji an per hna ca niam tuk. Ka ca ka a mawh lo. Zei van poi lo. Cute selaw kan i lawm van chim ta lo. Aw ka ṭha lo mi um caah kan chat chairman nih a chim nain Din cu Pathian nih khuaruahhar in hika Khrihfabu chungah CBC USA nih kan i ngeihmi kan pa cem a simi GN Tha a van kan tawng kho. Cun thawngṭha bia nih chun ah a chim rih lai. Second program ah hika youth pastor pehtlai thluachuah zong a pek rih lai caah thlacamnak a ropui tukmi ni le caan a van kan pek khawh caah kan van i lawm tuk. Kan ruah lo lengpi dah ai manh la lo le sawm theng zong khi a hau hnga maw tiin ka ruah le ruah lo pi ah ka van chim ko le vei ah kal ding mi kha ai let sual le pakhat a daih mi kha ruah lo pi ah a van kan tenh mi a si le thluachuah kan co tuk. Hika zong ah youth pa ca sang zong thluachuah co tuk jiat dai telpi mi thlacamnak tuah piak mi cu a ropui tuk i kan van i lawm tuk i jiat siseh an nu cung zongah kan i lawm tuk deh ko David nu zong a van zulh le a tlamtling tuk. Mah lawng te khual tlawn cu harpa le nupi le te nih a van zulh le kan van i lawm tuk timi kan chim ka van duh le Pathian nih thluachuah pek le a chim bantuk in kum li chung a van lut cang in kan jian cang. Rauh hlan ah avai ah July thla thimnak cu um ṭhan te lai i Pathian nih umpi le kum li chung zong damnak a pek a rianṭuannak zong hlawhtling cun ni tiang zongah amah kha dah si loin Pathian nih ka zoh ve mi ah rianṭuan mi ah cun ka upat mi zohchun awk tlak mi kan pa pakhat cu a si. A thin han zong ka hmu bal ve lo le a thin thi bai ah a han zong ah a hang lo in um le tiphun in um mi si. A dem le ngakchia le upa sin zong um kho peng mi ai capo mi si le a nuam tuk u David pa sin um cu uah ti mi nei ve lo ai uah hrimhrim ai uah lo le uar rom tuk le cu si caah si le a pian zong piangthar vei ah pianthar lo zongah uah timi a nei lo tuk la nih cu pianthar hlan in a rak piangthar ko ti phun in a um cang le ka zong ka van chim chih ka van duh ṭhan le adih he Pathian nih thluachuah pek le Bawipa nih nihin tiang zong lam a hruai innchungkhar a rianṭuannak zong a hlawhtling i Pathian nih umpi kan van i lawm thla kan campiak lengmang mi kan GNC bantukin nihin ah i bantukin a van tenh i kan van i lawm tuk. Bawipa nih pa nih nihin tiang zongah siseh a tang rihmi zongah van bang rih selaw hika mun te zongah kan biakinn ah nihin chun zongah caan a van bang kho le a caan kha a van dih deng cang le a ṭam kha van ban lo awk cu ṭha hrimhrim lo tiah ka ruah le nihin zongah hi bantukin pulpit ah thawngṭha van kan chim khawhmi hi kan van i lawm tuk. 124 hrawng kan um le jiat nih tawn i thawngṭha chim timi har tuk i cu bantuk in van tet te hna cu a olmi si lo. Cu si caah thluachuah kan co tuk timi te kha chim ka van duh i ka van i lawm tuk. Anih cu Pathian thawng in siseh ka u bantuk zong ka ruah i zei paoh in ngam taktak in ummi kan si ve. Amah zong nih a ka dawt ngai ve mi ka si ve caah hin kai lawm ngaingai. Amah ṭuantu zong in zei paoh ah siseh ti kha chim ka van duhmi cu si. Cu lawng si lo kal hika lei ah ZBC lei zong kan pa simi Reverend Dr. Peter zong ka van hmuh le ca na kan van piak ka van chim ṭhan la kan van i lawm tuk. Bawipa nih rem kan ti selaw hmai lei ah hika te zong ah caan na van kan hman piak ṭhan te lai i tutan cu zeiti awk ṭha timi kha chim ka van duh i kan van i lawm tuk. Thla na kan cam piak cungah Sia David zong kan van i lawm. Ni chun zong i bantuk in pastor tha kan van pali hna kan van um kho zanlei zong ah kan hrawng mi an um te lai caah kan van i lawm tuk timi kha chim ka van duh ṭhan mi cu si. Si de selaw kan i lawmnak chim ah cun sau tuk lai caah cu vial cu van si ko selaw tharin lunglawmhnak he kut beng buin sawm dah usih. Voikhat ah McDonald nan theih dihmi si Thuko in pakhat pa nih coffee le McDonald ai cah i vanchiat ah a din ah khan a ṭang ai toih sual. I a sa tuk i McDonald kha nan coffee a sa tuk tiah taza cuai hna. Cu phun in nan remh a hau. Ai sain lo tuk amah te ai toih sual mi bak kha ti lai tu kha ve ah. Si keimah khua ka van cuanh deuh bia si le nan lau pa la pakhat man kai khong lo. Sim ka duh. Si cun ah hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dih lai ka hmun in Bawi Khrih min an kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. A sunglawi tuk lunglawmhnak tawi tein aa biahmaiṭhi van chim ta ka duh ve ko. Atu na an van chim lengmang bantukin Pathian nih a ka zaangfah i a vel thawngin ka tlin ka tlak lo buin rian a ka khinh i kum li dengmang ka ṭuan. Kan umnak hi Indianapolis ai naih te i nan sin i hon hi ka rak ruat tawn ko. Ka dih hlan hrimhrim mah hika hin ka naupa a rianṭuannak te zong si, kan ka khuami zong nan um, hawikom zong nan tamnak a si ti kha ka ruat i caan ai rel rel rem theng kho bal lo tikah tukum hi first priority a pakhatnak ah kai man kan tlawng te hna lai ti kha ka ruat. Cuti ka van ruah dung dang ahcun a van ka chon i ka caan kha a van i thleng nawng mi nih khan a van remh chun tikah khan nan sia caan hmang kho ding in ka van hmuh tikah hin kai lawm tuk ti kha van chim ka duh hmasa. Nan pastor pa hi Thlantlang ah kan ngakchiat lio te ah a pa Pu Thla Ceu, a naupa Pu Van Ling innpa te kan rak si. Ṭha te a rak i theimi kan si. Pastor rian a ṭuan ti ka van theih i a voi khatnak i aho fale na si ti ka hal tikah ka thinlung ah khin direct khin a khi tlaihchannak dawtnak zong ka nei. Cun a hlei in nan pastor pa cu va chim rih ko ning law thazaang pek a thiam. Ruahlopi khin thekmes a van ka kuat tawn i zeihmanh na lung na thei la ci kan in dirpi thla kan in campi a ka ti tawn. Cu bantuk a thli te minung thazaang i pek hi kan nunnak ah kan rak herh taktak mi a si. Thazaang a ka petu a si ti zong kha van chim ka duh. Cun tuchun ah hin keimah pumpak kong in van chim ta ning law Sopum khua ka rak chuak. Thlantlang ka pa nih kan note a rak kan ṭhialpi i Thlantlang ka ngakchiat lio tein ka hawikom ṭha taktak a simi Pu Sang Ling chikate na umnak kan van ka dir piak ta ko lo Pu Sang Ling kha okha khi khi si le hihi a kan no te ai dawm mi ai kom mi kan si. Malaysia saupi a tang voikhat kan van i chawn i kha US na phak ahcun America ka um ve hi na phak te rak ka chim te ka ti. Atu nai zong kan van i chat le hika te kan van hmu ṭhan i aa kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Tuchun ah khan kan chairman nih khan a van chim tikah khan David nu kong kha van chim ngai le at nungak lio rak uar fal sela te ka ruah. David nu zong na chim pah tak cu le cucaah cun kuam ah hin cun an i met pah ko ti fiang. Ka hin tampi kai lawm pakhar zong ka hin via chairman han van tuan i dawtu lawng te nan si. Atu chun nan sin te kan hong phak tikah hin khi mah inn tlun bantukin te kan hong um tikah khin mirang pawl i we feel at home an timi bantuk hin ka thinlung um le nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Atu bantuk a sunglawi tukmi mino pastor nan lakmi zong thlacamnak nan te hna sawm duhnak thinlung an petu hna Pathian cungah le a ka sawmtu nan pastor le Khrihfa upa nan dihlak cungah lunglawmnak nganpi ka nei ti kha van chim ta ka duh. Cun pakhat te van tenh ta rih ko ning law nan theih bantuk atu hi kan ram kan miphun tu zongah thlacamtu nih van cam bantuk kha si. Lungrethei taktak kan si. A hlei in kan nih CBCUSA nih hin hriamnam hna va ṭualmal kha a si lo ti kan ruah caah khan keimah GS ka chuah bak ah khan kan nih cu humanitarian bawmhnak lei tu hi kan hmaithlak deuh awk a si tiah kan ruah i dothlennak kan i telnak a tam bik cu harnak a tongmi bawmh kha si. Atu ral an do. Ai hliam in tam tuk atu. An i hliam tuk i emergency in hehchet tiah tangka zong an kan hal i kan kuat hna i tuchun ah hin hika Khrihfabu zong nan thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan a si ahcun timi pakhat te request tuah kan duhmi hna si. Cucu nan cha chairman sinah khin brochure te ka chiah i kutke bulmi hna atu hliam a tuarmi hna pawl caah khan kha tangka kha kal ding si nan ti khawh ahcun kan i kutke tling tein kan cawl kan caang hna i khika khin hliamhma tuarmi hna ka tlun lio ah minung 40 Aizawl ah ka va hmuh hna i mino tete an si. An min ka van hal hna, an khua ka van hal hna i ka celh lo i bia zong ka chim kho lo. Zeicahtiah an ral tuknak in mine an i lamh, bom an i lamh, an kah hna tikah a fah daihnak zong um lo, a ṭemnak zong um lo i motorcycle i kemh tiang an kalpi mi hna mitthlam ah cuang. Cucu atu an karh chin lengmang i cu hna caah cun prosthetic program tiah kan ti. Hika han cate ka chiah le na kan coffee pukur hrawng kan tuah zil in kuatnak te zong kan ti nan min te le nan vei te kha van tial te law van kan kua law keimah zong dam te ma cun February thla dih chikkhat te Aizawl le ka va tlung ta lai i anmah he ai tong ding kan si. Cu program te ah cun tel duhmi paoh ri ka tel cio law ti kha hika hmun te hin Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Tuchun ah hin ti thawngṭha ka chim hnga ti khi a ka hei ruat i ka thinlung ummi khi hei chim thluahmah ko i a donghnak ah ka bia van fun te seh ti ka duhmi Baibal ca kai thimmi cu Johan thawngṭha dal 33nak caang 30 le caang 4 caang nga te kha si. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Comment mu, nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hna lai tiah a ti. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah pakhat te van rel chap ka duhmi cu Johan thawngṭha dal eh Johan kuat khatnak dal li caang kulnak kha si. Ahohmanh nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian a daw kho lai lo. A bia thar in kan Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Mifim mi hna nih hin bia an chim tawn. Cucun ca zong an ṭial tawn i ka ngakchiat lio te ah hin Laimi nih kan i bochan takmi kan Bible ca zong a kan lehpiaktu kan pa Stephen pa kan ti Reverend Dr. David Van Bik nih hin bia a rak chim. A chimmi cu khuaruahhar timi hi a ti. A khuaruahharmi ca lawng ah a si. A khuaruahhar lomi caah cun khuaruahhar si lo a ti. Tahchunhnak ah vanlawng hi Laimi caah cun khuaruahhar tuk a si. Ka ngakchit lo so pum khuan vanlawng a hung zuan bak ahcun a kalnak nih bak hi kan zo e kan ti aho dah mong hnga kan ti khuaruahhar taktak a si. Sihmanhsehlaw a sertu mu vanlawng a sertu caah khuaruahhar si lo. A chung thilri vialte a theitu um. Cucu minung a si ve ko le minung cio cio ah khan cuti cun a um ti kha. Cucu pakhatnak ah van langhter ta ka duh. A pahnihnak ah fiang te i hngalh ahcun vawlei cu a ṭuh um lo an ti. A ṭuh kan timi a ṭuh um lo. Zeicahtiah kaan tahchunh hi pangpar hi a ṭuh maw sit tiah kan i ti lengmang. Sihmanhsehlaw rose pangpar hi phun hnih in a um. Phun khat cu a ci kan tuh i kan ci nih a keu i organic mu in a hung ṭhangmi a par um ve i sihmanhsehlaw a dang pakhat cu plastic in an tuahmi si. Plastic rose pangpar a si si ve ko. Pakhat kha kan nin a sit kan ti a ṭuh kan ti nain fiang te hngalh khawh ahcun fiang te cuanh thiam ahcun vawlei cungah hin a ṭuh um lo. Voikhat ah Valentine Day ah hin kan hawipa pakhat nih an nu kha rose pangpar a ṭuh cu a pek. Dawh takmi pek. An nu bak ka ti hna tuk i pangpar la ka chek. Na ka dawtnak hi a ṭuh ma si? Zeiruang dah sit na ka pek lo ti kha si. A ti ve mi cu a sit na timi cu ni hnih lawng a khan. Ni hnih ah uai dih. Zeitluk hmanh in ti toih law ti hi kan pek mi cu hi zo hi a khan taktak mi sau tak a nguh mi si hi ti kha si ve. An ruah ning kha ai khat lo. Khua ka hei ruat tawn i atu nai khuaruahhar timi kha mu keimah pumpak hna cun ka khuaruahhar mi tete thil mi tete a si. David nu hna hi thlai cam tam lak zitin ni cam awk hngalh cawk hngak ti ka khuaruahhar ko. Thla kan cam la ka ti le nang hi tawi nawn te fiang nawn te tling te cam na thiam ah ka ti. Oh, na cammi ka ngaih lengmang le Bawipa tam tuk. Bawipa na ti peng mi hi zuk na sala tlawm ve ko la kei ti. Ne cam. Khuaruahhar Donald Trump he ka khuaruahhar ko kei cu. Atu zun thla khin kum 80 tling la cu mu. A tar cang, a rum tuk cang, a pa chan rum taktak mi si. Zei khi me vawlei cung a huam ding hnga ka ti mu. Keimah ka kum cu kan chim hna la lo. Keimah hmanh nih ka huam lomi thil tam tuk cu cang mu. Lungretheih tuk te hna ka huam ti lo. Hi kum 80 si cangmi nih zeitluk in dah vawleicung hi tluk in thil a hei duh rih, a hei huam rih, a hei ka duh rih ti kha tuh. America zong cu phun hei ti. Nan theih bantukin Putin te hna mu. Russia ram a rum tuk ko. Reirong da Russia Empire ka tuah ṭhan lai ti Ukraine ai fei ti ṭhan rih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nunnak ah hin khuaruahhar a simi thil tampi a um. Khrihfabu ah hin ka khuaruahharmi thil tam tuk um. Tahchunhnak ah ahohmanh pumpak le vei khat si lo tein chat chairman ṭuan hna huammi ka khuaruah bak har. Lahkhah pek zong um lo. Pastor te hei dir kap peng. Innchungkhur khar peng. An kan vai cu rih hei ti. Ka khuaruahhar. Ka cutnak khuaruahhar deuhmi cu Laimi kan i cuhmi thil an hne tuk. Khrihfabu kan i ṭhennak kong ka hei tuak. Atu lio kan dirhmun ka ruah ṭhan tikah hin cun ka khuaruahhar deuh rihmi cu atu lio kan ral dawk ning kong a si. Van ruat hmanh u. Pathian thim miphun kan i ti cu. Centenary puai a tuahmi miphun dawh kan si tu. Kanmah unau thisen ai khatmi chungah i rem lonak, i dohnak, kan biakmi Pathian le dawtnak Pathian. Cucu ka ruat tikah hin ka khuaruah a har. Zeitindah vawlei hi si hnga aw a dongh lai khawh ka ruahmi keimah le keimah kai hnemhnak cu Faro thinlung a hahtertu kha Pathian a si. Kan holh ṭhan lai. Faro kha Israel miphun hna kha tluk i harnak an tuah kha Bawipa nih a lung a hahter. Bible ca fiang tein Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan Faro thinlung a hahternak a ruang cu amah a ṭhawnnak a lianhngannak kha langhter a duh caah ti kha a donghnak cu si. Hiti kan i ṭhen, hiti ral kan doh, kan thi kan lo cuahmah hna hi Bawipa nih cawnpiak kan duh um hnga maw? Bawipa nih hin a miphun a thimmi miphun hi zei hi dah kan theih rih lomi hmailei ah hin a kan chimh duhmi a lianhngan sunparnak a langhnak deuh hnga maw ti khi a donghnak keimah keimah kai hnetnak cu si. Unau hna, tuchun ah hin cu bantuk dirhmun i kan dir cuahmah lio ah hin i check hna usih ti ka duh. Pathian ka dawt ti ka piangthar maw ti ṭung i kan mit ka kan hmai ka ummi kan u kan nau simi hmanh kan dawt khawh ṭung hna lo ahcun Bible chan cun lih chim bak nan si ti sum lih bak si ti kan nunnak ah hin cucu pumpak in khua a ka ruahter ngai ngaimi a si. Laimi nih hin kan i palh ko dawr hlah aw ti ka ruahmi pakhat te van langhter ṭhan ning law cu dah si ti ahcun TABC Bible civui lio ah hin pastor pakhat rak piangthar. A piangthar i Baptist nih hin kan phuah lai ti rak si. Reverend Johnny Tlangnawl tleicia. Phuah ding bak khan ceih. Zeicahtiah holh theih lo te hna a dangdang maw? Anih cu a pulpit cu ka si ko na dawh lo si phundang ruat hlah u law pap maw na nu chu ti bantuk pawl kan hmanmi nak hin hallelujah cu ṭha deuh si ti le a tuar phungchim an thiah. Phungchim an thiah i a tlangpi a tarmi cu Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti bak si ko. Rit te thi bak kan si kan daih ning hi maw pul van khat te cun kan ṭhu. Tu chun i thawngṭha ka chim ningmi cu Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti kha si. E ai phuak cang lai. A lung a dong cang. An ti tuk cang le a. a celh ti lo le pastor in resign phuah ai tim ti a rak ruah. Bible ca a relmi cu lamkaltu 17 khan 17 24 in 25 kha a rel. A rel i kha Bible ca le chimmi cu minung nih hin zeihmanh Pathian ca kan tuah piak khomi um lo. Pathian nih a kan herh lo ti kha a chim. Pathian ca rian ka ṭuan ka timi he Pathian ca ka ṭuanmi si lo ti kha a chim. Keimah rian a si ti kha a chim. A fiang tuk. Bawipa na ka khinmi rian a si, a ka dawt ca rian a ka hrawmmi si ti kha a chim tikah a donghnak ah cun kan thinlung ah khan tampi khua kan ruahter. Pathian nih a kan herh ti kan ruah tikah hin Khrihfa upa hna maw kan ṭuan maw asiloah pakhat khat rian khinh kan si tikah khin Bawipa caah ka ṭuan kan timi hi a si lo ti kha a rak chim tikah cucu tuchun tiang kan nunnak ah hin ka philh khawh lomi a si. Bawipa caah ka ṭuan ti kan ruah ahcun kan mithmai a hngal. Sihmanhsehlaw keimah rian a si. Bawipa nih a ka khinhmi rian hi a ka dawt caah a si ti i kan i fian a si ahcun Kolos a ngan pathum a hme 23 24 zei thil hmanh hi lunglawm tein thinlung tak tein nan ṭuanmi an hmuhpiaktu hna kha Pathian a si ti kha khakha thinlung khan ṭuan khawh a si ti khi hi Johnny Tlangnawl nih a rak chimmi bia hin kan nunnak ah hin Kaisar man tawnmi cu a si. Nawlbia thar kan pek hna. A ti tikah hin a biapi bik nawlbia cu Pathian dawt. Matthai 22 30 si 30 kua kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian hi na thinlung dihlak na dawt lai. A changtu cu love your neighbors as yourself. Na innpa kha nangmah lila bantuk na dawt lai ti kha a si. Le cucu a pakhatnak ah tuchun ah hin kan miphun Khrihfabu zong challenge kan duhmi hna cu si. Tuchun ah hin Centenary puai a tuah cangmi miphun kan si. Ram thumnak kan phak ah hin tinge kan pian rua tiah ka ruah hi. Tinge pian timi hi kawl thei lomi nih cun nan lung a fiang tuk lai lo kan fale kan nau le nih hin. Tinge pian timi cu upat hnu i te ngakchia thinlung ngeih ṭhan khi si. Keimah hi tunge ka pian sual lai ti ka phang le kan nu hi ka nawl kha tar hnu i tinge pian i nungak no te hna va chawnh te pawl he zoh chia tuk ah hi kai pian cia la ka ti. Tinge pian timi cu thinlung no ṭhan. Halkha siang ka rak kai i kan pa Reverend sorry Reverend Reverend Sang Rua ka thi ah khan cu Hrang Nawl tleicia Hrang Nawl upa nan theih lai. Kan miphun ah Kawlram cozah a doh hmasat cemtu Hrang Nawl sinah kum khat te siang ka rak kai tangriat lio ah hin. Hrang Nawl a pa cu Reverend Van Lo a si i tingi rak pian ka hmuh bak. Zeitindah a pian ti ahcun atu nu atu i DC ummi vancung thong nupi pensung mu ṭial nawn fanu he khin a si. Zeithlan hi cu ti ahcun inn ah khan tar ding hmanthlak an i cu. Cu tar cu mu kum som si kum som si tingi a pian ko. Voikhat cu Hrang Nawl nih khan zingka te au i ka pa Tar thiam hi fim a si ti kha rak cawnpiak. Hi hnu rian in fial tikah i ot tuk ti hlah. Kei cu ka upa cang na ti hna lai. Kan no lio ah kan ṭhawn lio ah mawngri vialte kan ṭhiam dih cang. Vanzang tlang vialte khual kan rak tlawng dih i Khrihfa thawngṭha kan rak chim cang. Atu cu a theipar kan fa um cang i kei cu thawngṭha chim ka fial ti hlah na ti hna lai pakhatnak. A pahnihnak ah he tangka 50 kan ṭhenh. Zeihmanh nai cawk lo, arti lawng nai cawk la, eidin lawng nai cawk la. A cawn piak step by step in. Thluachuah pek in fial vialte sia cu na pek hna la. Thluachuah pek kho tu ah Pathian nih nun saunak an pek. Ka philh lo tarzi thiam mi fim a si. Cucu ka nunnak ka cawn ve la ka ti le tu he ka upa deuh deuh ka no deuh deuh ka ka hal ngaingai mi si. Zeicah dek kan thinlung dah theih ko zongah khin kan nunnak ah hin kan tuah khawh lomi thil. Zei ruang ah dah Laimi hi tinge pian Khrihfa kan si rua tiah ka ruahnak cu America kan phan he chete crusade kan tuah peng mu. An kan crusade zong ka hei ngaih te ka khe kha bantuk ai chawnpiak ning kan si ti maw ti ka ruat. Paul nih nan nih cu rawl hak ei nan cu cang. Cawhnuk lawng a ding ning nan si ti lo. Nutling patling. Dawtnak thinlung he biatak kha chim u law. A lu a simi Khrih le hin a lam kip in ṭhang u tiah Efesa sinah a rak kuat. Delhi cang hlei nga ka hei ruat tikah hin kan miphun hi tinge kan pian sual hlah maw ti hi tuchun ah hin chim ka duh fawn. Zei ruangah tiah James a ngan pakhat a hme 20 le fiang te kan hmuhmi cu a bia hi ka theih ahcun a za ko tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u ti. A tuah tu in tuah u ti Bawipa i chuahnak kan pek piak ko seh. Zei ruangah tiah kan theihmi ka tuak lengmang i a tam tuk cang. Ngaih ding le chim ding hi pastor kan ca zong a har tuk cang. Kan hawipa pakhat nih mithi tam tuk le mithi nih phungchim ding ka thei ti lo le atu cu mithi ka kal han thi cu thi si ko ka ti cang hna ti. Ka hei chim duhmi cu tuchun ah hin u le nau hna kanmah le kanmah ai thlengmi tinge a pianmi Khrihfa kan si lo ding hi a biapi ngaingai ti hi nan sinah van chim ka duhmi a si. Kan nunnak ah hin i check lengmang a hau. Pathian nih hin nan thil tuah ning le ka thil tuah ning ai khat lo. Nan khuaruah ning le ka ruah ning ai khat lo ti kha Isaiah 55 pariat pakua kan hmuh fiang te. A chim ṭhanmi cu thil ṭha kan tuah nan timi hmanh hi a ti. A ṭha bik hmanh hi puan si tlek tuk hmanh si lo ti. Cucu kan nunnak i keimah le keimah a ka ṭhang lengmang mi si. Lunghmui ngai hin phung hna ka hei chim ve. Bawipa nih hihi thil ṭha ka tuah ka timi hi Bawipa lungtlin ning si sual lo sual hnga maw ti khi a ka ruahter cang. Voi tampi cu minung kan si kan i thangṭhat, kan ṭhatnak kan i chim. Sihmanhsehlaw Bawipa ruah ning a si lo sual ahcun ti hi tuchun ah hin nan sinah chim ka duh. Dawtnak kong hi phungchim poah ah cun chim peng a si. Ka nunnak ah hin kai chek i ka ngaihthiam khawh lomi an um sual maw? America ah a lar cemmi Charlie Kirk a thih tikah nan theih dihmi kha si. A nupi nih khua hei ruah lengmang i e zei kan tuah ti an hngal lo ka pa an sual dah ngaithiam hna ti kha a thinlung a hung chuah tikah a mitthli he a vapa thattu that man the young man I forgive him tiah a ti tikah minung thong 70 hrawng an mitthli tla. Le nunnak ah hin ngaihthiam khawh lomi te hna hi phundang interpret va ka tuah piak hlah u law kan ral tuk nak ka ruat tawn cu maw. Atu ning te ral kan tuk peng a si si ahcun kan miphun kan identity tlau te lai. Zeidah si kan identity? Khrihfa kan si. Kha Khrihfa kan sinak kha khoidah meithal ka lak lai, khoidah mi ka thah lai tiah kan fale nih generation thar nih an i ṭhenpi ahcun khoika dah Bible ca thar cawnpiaknak um te lai ti hi tuchun keimah le keimah zong ka ruat i ka ṭih cemmi cu Pathian thimmi miphun ai timi hna nih ral kan doh tikah cu kan miphun sinak vailamtah le Chin kan Chin Laimi ai ṭhen kho lo kan timi Khrihfa le kan miphun ai ṭhen kho lo kan timi vialte hi khoidah a um te hnga ti khi ka thinlung a ummi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Matthai 25 khan thong ka tlak lio nan ka zoh. Hnipuan fenh ka neih lo lio ah nan ka pek. Tampi a chim. Mi cungah nan tuahmi vialte hi ka cungah nan tuahmi si ti Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Tu chun ah hin kan minung hawi sin kan tuahmi paohpaoh hi Bawipa sinah kan tuahmi si ti hi chim. Atu nai ah ka chimmi maw? Ke tu tuahnak ding ah hin an tuah hna i thlaruk hrawng a rau, an i rem ti lo, a tet deuh a fei te thlen a hau, an kal ṭhan. Tuah lengmang si. Dr. Saron nih atu le tuah ka chom. Zei kan ti hnga hi zawn kan bawm ko ti. Tu chun ah hin dollar fang hra te maw, 50 te maw, 100 te kan tuahmi hna hi Bawi Jesuh Khrih nih cun ti hrai khan nan ti kho maw? Ka cung in nan tuahmi tiah a timi direct in Pathian hi kan tuahpiak dingmi um lo. Tuan ka chim bantuk kan Pathian a kan herh lo tu chun ah hin. A neihmi hi a chim chim van chim ahcun tampi um. Vawlei chung ummi mansung vialte, sui le ngun vialte amah ta si dih. Ramlak um saram vialte amah ta si dih. Arzuatnak ka va kal i ka chimmi cu Laitlang hi Eden dum ah kan ser ṭhan lai tiah kan pa chun mang an manh nain ai rawk dih cang. Pathian nih atu i nan umnak Missouri, Arkansas pawl hi Laimi a kan pekmi si tiah ka ruah. Eden dum ah kan ser hna lai. Ka hei ti mu. Ram do, saram do, Pathian pekmi si. Ka hei chim duhmi cu tuchun ah hin Pathian hi a kan herhmi Pathian a si lo. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih cun a min sunparnak ding le amah nih a duhmi thil a tlamtlinnak ding ah hin hmanmi kan si tu hi a sunglawi tuk ti hi van langhter ka duhmi a si. Laimi hi pianthar ngai tuk a piangthar lomi kan si ka ti. A sullam a piangthar ngai tuk a piangthar lomi kan si. Cucu fiang tein a lang bakmi si. Kan nunnak kan lang kho lo. Matthai ngan pasarih a hme 21 ah kan hmuhmi cu Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak an lut lai lo ti. Bawipa ti au len i kut thlirh len hi vancung kainak si lo. Sihmanhsehlaw zeiti ka pa duhnak a tuahmi. Tuchun ah hin Pathian duhnak in khua kan ruat maw? Pathian duhnak in kan cawl kan cang maw? Pathian duhnak in decision kan chiah tikah hin Bawipa duhning a si maw si lo ti kan ruat maw ti hi nan sinah hin van langhter ka duhmi a si. A har cemmi cu golden keys an ti. Sui cianchet Matthai 7:22 nak ah mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duhmi kha va tuah ti si. Laitlang ka tlun lio ah hin Thlantlang kong ka chim. Thlantlang khua hi ral van i tei selaw luh ṭhannak ding ah hin kan lut ngam lai maw? Kei cu kan lut ngam lai ka zum lo ka ti. Zeicahtiah innhmun lema paruk ai cuhmi tazai cuai. Zeitik ah dah kha ka kawi na innhmun te ma kan en sual sorry se tiah kan i ti bal. Tampi chim ding um. Cucaah cun vulei hi zeihmanh a si lo hi a hmun ni vulei zong a si lo. Caan tawite kan vulei chung kan nun chungah hin vulei pi co hmanh ah dawtnak kan nei lo san a tlai lo ti hi kan i fian i mi nih ka cungah tuah hna seh ti tuah duhnak thinlung kan neih tik lawng kan lut la. Cucu pastor pa zong thawng van ṭha van chim ne kula. Zeicah te motel khin Pastor pa pakhat nih na chimmi a ṭha ngai asinain zeiti a ngah lo ti. Ziah ka ti. Kan hakkau tuk cang. Hakkauhnak, duhfahnak nih luat loin a kan ṭemṭawn a si si ahcun cucu midang cungah thil ṭha tuahnak ding har ngaingai. Paul nih Korin kuat khatnak dal hlei kua fiang dal kua cang hlei kua kan chimmi cu kei cu mi luat ka si ti cu Aho sal hmanh ah ka tang lo ti. Cucaah cun midang zong hi Bawi Khrih sinah kalpi khawhnak ding a si ahcun anmah bantukin an si dingah kai khumh ve i an nun kai hrawm i ka duh cemmi chimmi cu zumhnak a dermi hna sin ka um ahcun a der bantuk in kai umter ti. Kannih cu kan pianthar tikah a piangthar deuh lomi thlarau mi fa kan si ti phun i thil kan ruahmi te hna ka hei ruah. Atu ka chim bantukin kan nunnak ah hin kan ka in Pathian kan thangṭhat ko nain remlonak kan raldohnak zong hi cu remlonak le i fun khawh lonak nih zeitluk in dah ramleng kan tangka vialte zong kan vaivuanh ti ka hei ruah tikah hin tuchun ah cucu kan miphun sinah duhfak ngai in chim ka duhmi cu minung hawi sin i kan tuahmi hi Bawipa sinah kan tuahmi si. Minung hawi le minung hawi kan i dawt hi Pathian dawt a si ko. Minung hi mit hmuh khawhmi Pathian nih kan hmaika a thlahmi an si. Fiang tein Baibal ca kan hmuh bantukin zeitin hme a hmaika a mit nih a hmuhmi a hawi ko a unau hmanh dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu dawt khawh hnga timi kha tuchun ah hin ruat hna seh ti ka duhmi si. Roman 13 a hme pariat ah chimmi cu lei ahohmanh i ba hlah u. Sihmanhsehlaw nan i batmi cu pakhat le pakhat nan i dawtnak lawng kha si ko seh ti Bawipa nih bia chuahnak kan pek piak ko seh. Unau hna ka bia ka van fun pah lai i a minung hawi a dawmi cu nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia tling te zulh cu dawt hi a si. Cu dawt cu tuchun ah hin Pathian ka dawt ti kha si lo. Pathian ka dawt ti cu kan nunnak i minung hawi cung a langh ṭung lo ahcun lihchim a si. Mi lihchim kan si sual lai ti hi ka phanmi cu a si. Cucaah cun Mirang pawl nih khin to love man is to love God. Minung hawi dawt hi Pathian dawt a si ko ti hi an kan cawnpiak i i check hna usih. Innchungkhar kan i daw hna maw? Khrihfabu zong kan i daw maw? Asiloah kan miphun zong hi cucu kan nunnak ah hin kan i daw maw ti hi nan sinah van langhter ka duhmi si. Kanmah le kanmah i dawt hi a biapi tuk ti zong kha van langhter ta ka duh i nan pum hi Thiang Thlarau umnak biakinn a si ti kha Korin kuat khatnak dal ruknak cang hlei kuan cang 20 ah kan hmuh i tuchun ah hin midang dawt kong ka chim tikah hin mah le mah i dawt lo cu midang dawt khawh zong a si lo ti hi tawite van tin ta ka duh i atu keimah ka ṭuan chungah hin kan mah CBCUSA ram chungah hin a thimi hi minung 170 hrawng kan si, kan tam ngaingai. Cu ahcun kum 40 le kum 50 hrawng, kum 60 cung tar thimi tlawm te lawng an si. Ka zoh tikah hin kanmah le kanmah zong kan i daw lo ti hi kai fiang. Kan pum zong kan i zohkhenh lo. Kan pum, kan thinlung, kan thlarau pathum hmun ka sermi te si. Cu zong cu tuchun an ruat hna usih law mah le mah i daw hna usih. Pathian ka dawt ti kha cu uam ko seh, kan thei tukmi si. Kanmah le kanmah i daw hna usih. A pahnihnak ah ka nupi ka dawt, ka fa ka dawt tiah kan ti tikah khin kanmah le kanmah kan i dawt lo ahcun kan dawt kho hna lai lo. Minung pa dah numei ngakṭah an tu kan rawk cang hna Laipa pawl te. Cucu kanmah le kanmah medical check up zong kan i tuah caan si cang ti zong hi tuchun nan van tenh ta ka duh fawn. Caan tawite a si caah a phunphun in ka van tenh hna i ka chim duhmi nan fiang ko lai tiah ka ruah i a donghnak ah chim ka duhmi cu pakhat le pakhat nan zawn i ruat u. Pakhat le pakhat i daw u. Mi nih an in zoh tik hna ah khin hi hna hi cu anmah he pei lamkaltu cauk chung i Khrihfa timi khi midang nih rak pekmi zong an si cu. Anmah te an i pekmi si lo. Kanmah tein kei cu ka piangthar ti hau lo. Keimah Khrihfa ka si ti zong hau lo. Mi nih an kan hmuh tikah hin kan nunnak ah hin a lang khomi kan si a biapi ngaingai ti hi tuchun ah hin nan sinah thawngṭha sawm kan duhmi hna si. Pathian ka dawt ti ṭung i mah miphun khat, mah u le nau, mah chungkhar hmanh a daw kho lomi cu mi lihchim, milihchim kan si. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.